Hai guys, aku dan Sivo akan challenge beli komputer dengan harga tertentu dengan spesifikasi yang bagus. Dan kita akan mulai. Oke, setelah ini selesai ada intro. Oke, pertama berapa juta? Oke, 10 juta. Oke, pertama gue bakal 10 juta, gue pikirin dulu. Kayaknya gue bakal beli Intel, prosesornya Intel, dan grafik cardnya mungkin Radeon. Kalau nggak R7, R9. Oke, pertama komponen komputer mana? Komputer doang. Terus komponen komputer. Ini cuma challenge ya, bukan apa. Ganti jadi MSI R9 yang tetap 2 GB di VRAM, ya juga 2 GB VRAM. Tadi gue pikirin antara mau beli R7 yang 4 GB VRAM atau yang R9 2 GB VRAM tapi 2 GB udah cukup untuk main GTA 5 atau GTA 4 atau game-game yang agak berat. Jadi R7 nya gue hapus dulu dan ini totalnya jadi 9.904.000. Oke, sekarang mau challenge apa lagi? Mau berapa juta? 5 juta? 20 juta? 20 juta. Mungkin kita akan dapat, oh my god, Intel i7 yang 16 core ya. Lanjutkan belanja. Nah, lagi. Nah. Oh my god guys. Oke guys, tadi gue lupa beli heatsink, tapi heatsink nggak bakal jadi masalah, cuma nambah berapa ribu, jadi I don't mind it. Gue mungkin beli apa ya? Dan by the way Intel udah ngasih heatsinknya sendiri sih. Oke, ini low on budget lagi. Kita dapat 18 juta dan 2 juta mungkin buat monitor. Ya, yang tadi juga 2 juta buat monitor, keyboard, mouse, dan Windows. Itu cukup 2 juta. Gak usah yang mahal keyboardnya. Oke, kita punya mini ITX board yang harganya lumayan mahal. Kalau mini ITX sudah dapat wifi card di dalamnya.
Terus terus aku pakai ekstra 2 kipas Corsair. Terus seperti biasa 700 watts power supply, fan yang tipis, dan ntar pakai extension buat PCIe-nya, jadi grafiknya bisa muat di tengah-tengah Mac-nya. Nah, terus ini casing Mac buat mini ITX sebenarnya. Terus ini di coolernya tipis ya. Terus kita dapat i7 Skylake, tapi yang bukan 4 GHz. Terus MSI R9 Gaming 8 GB of VRAM. Bisa main 4 GTA 5 sekaligus dulu. Tapi totalnya ada 18 juta, belum nyampe 25 juta seperti sesuatu. Oke, thanks guys for watching, and jangan lupa subscribe ke channel Redstone Nakaleka. And subscribe if you like this video. You know what to do. And if you don't like the video and you're dumb enough to press that button, just press that button down below. Thank you for watching, guys. Peace out.